zarambwe zatatu imisozi myinshi itandukanye ya hano muri Karehe zigafata imisozi nka Sana igisirikare kiri kumufata Bukavu. Genda igaragara mu bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyepfo, ibyatumye FARDC itangira guhambira ikaba iri guhunga, mu gihe kandi abaturage nabo bamwe batangiye gusaba ko intambara itakinjira mu bice byinshi by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'Amajyepfo, aho bari gusaba ko habaho inzira y'ibiganiro yo kurangiza ibibazo. Ni mu gihe kandi uruhare rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gukemura ibibazo bihari, benshi mu bakurikiranira hafi biba bavuga ko rusa nkaho ari ntarwo. Ni mu gihe kandi uruhande rwa M23 rushinja MONUSCO kurekura abasirikare FARDC n'abarwanyi ba FDLR bagera ku 100. Aba rero bakaba bari guhungabanya umutekano mu bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Biravugwa ko Generali Masunzu Pacifique yongeye guteza ibyago bikomeye abaturage nyuma y'uko yongeye kuzamura Sukhoi 25 mu kirere cyo mu bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Nshuti bavandimwe, ni muze tubane kuri iyi page y'amakuru akomeye, aho turi buze kureba ibiri kubera Nyabibwe, biri kubera mu bice bitandukanye byo muri segiteri ya Side Biname. Turaza kandi kwabwira ibiri kubera mu bice bitandukanye byahitwa Numbi ndetse no mu nkengero zaho, aho turi buze kureba uko ibintu bihagaze muri ibi bice. Ni mu gihe kandi amwe mu makuru akomeye akomeje kugenda atangazwa agaragaza uburyo ki FARDC iri gutegura ubugizi bwa nabi mu Minembwe. Turaza kandi kubabwira ahitwa Nyaweri Bukavu uburyo urubyiruko rukomeje kugenda rushishikarizwa kwinjira mu gisirikare, aho rero bari kwifashisha ibigo bitandukanye bigenda bitorezwamo urubyiruko kugira ngo ruze rutange umusada. Biravugwa ko kandi Uvira naho abazarendo bakomeje kugenda begeranwa ndetse n'abamayimayi bo kwa ya muri ya Kutumba bakaba bari kuzanwa mu bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyepfo kugira ngo babashe kurwana. Ni mu gihe kandi amagera yose bari kunyuramo bagenda basahura abaturage. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Bwana Karemba Aimable ugiye kutubwira byinshi ku bikomeje kugenda bibera mu bice bitandukanye by'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza kandi kubabwira ibijyanye nibyo abadiplomate bakomeje kugenda batangaza, abo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bo bakomeje kugenda biyambara Ububirigi kugira ngo bubashe kubafasha kuba M23 ngaye nguko. Murongo wa telefone reka twakire Bwana Karemba Aimable abanza tubwire uko byifashe by'umwihariko nyuma y'uko hari aba FDLR ndetse n'aba FARDC barekuwe. Bwana Karemba Aimable, wiriwe neza? Karemba Aimable, wiriwe neza? Karemba Aimable, wiriwe? Halo. Yes, Karemba Aimable, wiriwe neza? Nongeye kwirwa neza. Yego, ndumva network zitameze neza, ndagira ngo duhere Igoma nyuma y'uko bari abasirikare ba FARDC ndetse n'aba FDLR kuwe, ubu niki gikurikiyeho? Anusango ikurikiyeho ku ruhande rw'intare za Yego, nta kindi kintu kiri kuvugwa ndetse nta n'ikindi kintu kiri kugaragara nuko intare zasarambwe zatangije izindi ngamba nshya. yego, icyitwa deployment mu misozi yose mu mujyi wa Goma, mu mujyi mu bice byinshi bitandukanye, mu bice mu misozi yegereye Bugambo, mu misozi yegereye Rusitoke, Rusayo, M23 yazanye icyitwa abakomando. yego, gahunda bafite nta yindi biteguye guhangana ndetse no guhatana ka FARDC. Ni nako kandi nanone intare zasarambwe zakajije icyitwa ubutasi ku rwego rudasanzwe. yego, ni nyuma y'uko ubona y'uko rwose ibintu bikomeje kugenda bihindura isura, igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC gikomeje kugenda biteza icyitwa akaga ndetse n'akaduruvayo bikomeye cyane kuri no butaka bwa Kongo, aho biri gushaka gusa naho igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC gishotora umutwe wa M23 mu gihe n'ubundi mutwe wa M23 ukomeje kwishimira intsinzi uri kumwe n'abaturage bose bahana muri Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko. Nyuma y'ibyishimo bidasanzwe umutwe wa M23 wagaragaje hano umujyi wa Goma hano
kuri stade Byaromite. Biragaragara yuko icyitwa abasirikare ba FARDC benshi cyane n'inzego z'abanyepolitike za kino gihugu zarakajwe bikomeye n'ibyishimo abaturage bagaragarije umutwe wa 23, akaba nayo mpamvu igisirikare cya Congo FARDC gifatanyije na MONUSCO kubona yuko batangije ibikorwa byo gusa naho bambika isura mbi umutwe wa 23 kugira ngo bagaragaze yuko nta kintu uri gukora muri uno mujyi wa Goma ahubwo waje kugomora abaturage. Habari abatangiye gufatwa igoma by'umwihariko abo bo muri iyo mitwe kubera uruhare rwo guhungabanya umutekano bari gukora. Anuvanga amasaha turi kuvugana amaze kubarurwa abagera ku 8 no bamaze gufatwa ku ruhande rwa FARDC na FDLR. Bivuga yuko FDLR hafashwe abagera kuri 4 ndetse na FARDC hagafatwa abagera kuri 4. Yego, ibi ni bikomeje kugenda bigaragara aho intare za Salamu ziri kuvuga yuko zitari bwihangane na gatoya, zitari bunahagarare na gatoya nyuma yuko FARDC ikomeje kugenda ikora ibikorwa bitari byiza mu murongo mugari wo kugaragaza cyitwa agasuzuguro ndetse no kugaragaza yuko itishimiye ibikorwa M23 ikomeje kugenda ikora. Nibyo byatumye M23 ivuga iti nyuma yuko n'ubundi tubonye yuko MONUSCO nayo ishobora kuba yaba intera yaba ikibazo gikomeye cyane mu guteza intera FARDC mu kugira gucigahungabanya umutekano mu mujyi wacu twigaruriye abaturage bacu. Natwe nta kintu dufite gukora uretse kuba twakora akazi kacu gasohoka kugira ngo turinde umutekano mu bice byacu twigaruriye, ndetse kandi tunatera intambwe dufata n'ibindi bice bitandukanye kugira ngo tubagaragaze yuko nubwo bakora buri kimwe cyose gishoboka natwe tuzakora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo intego yacu tuyigire. Yego, Bwana Karemba Aimable, dukomeje n'andi makuru. Kuri ubu ngubu FARDC iri gushinjwa kwiba imyaka y'abaturage. Amakuru ahari arashinja abasirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakorera mu Minembwe mu ntara y'Kivu y'Amajyepfo kuba barimo kwivanga mu bikorwa byo kwiba imyaka y'abaturage ibiri mu mirima. Ni byavuzwe n'abaturage baturiye akarere ka Minembwe, aho bagaragaje ko abasirikare ba FARDC bo muri brigade ya 21 ifite igicaro gikuru mu Minembwe bari gusahura imirima yabo amanywa n'ijoro. Bavuga ko kuri ubu agace karimo inkambi y'abasirikare imirima igaherereyemo myinshi yamaze kwibwa. Wavuganye n'itangazamakuru yagize ati aba basirikare bari kwiba imyaka cyane, imirima yibwa cyane iri hafi y'ahari amakambi yabo. Imyaka yibwa cyane ni harimo ibijumba, ibigori, ibishyimbo ndetse n'intoryi. Ni mu gihe rero benshi bavuga ko ibi biri gukorwa cyane ku nkambi iherereye ahitwa Rundu, ahitwa Gakenke, ahitwa Gwebufu, ahitwa Kiziba, hakaba kandi n'ikicaro gikuru cya brigade kiri Minembwe. Bivugwa kandi ko kwiba imirima y'abaturage iba iri mu nzitiro mu bishanga, ndetse bikaba rero ari ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera. Nubwo kwiba imyaka byagiye bikorwa n'abasirikare FARDC kuva na mbere, ariko bizongeye gufata indi ntera ubwo Wazalendo ndetse na FDLR bongeye kuvangwa n'ingabo ziri muri brigade ya 21. Ahagana mu kwezi kwa gatandatu umwaka ushize 2024, brigade ya 12 yahakoreraga muri aka gace yarahavanwe, aho ingabo zo muri iyo batayo zashinjwaga kuba nabi n'abaturage. Icyo gihe rero nibwo iyi brigade ya 21 yahise ihazanwa, ariko iyi brigade kuva igeze muri aka gace ntabwo yigeze ivugwaho ibyiza kuko ndetse mu mezi make ashize societe civile ya Minembwe yanditse inzandiko zisaba ko aba basirikare bahavanwa, cyane ko ibashinja guteza umutekano muke muri aka gace, kwangiza imirimo y'abaturage, kwiba, kwica abasivili, kugaba ibitero mu mihana y'abanyamurenge. Mu gihe kandi ku itariki ya 26, 27 na 28 z'ukwezi kwa 12 na 24, iyi brigade yagabye ibitero mu mihana yahitwa Rwindu, Rwiko, Karingi, Runundu, Ogeufu na Evumi. Ibitero byahitanye abanyamurenge 4 barimo n'abandi babarirwa muri 70 bakomeretse. Kuri ngo bakomeje kuvurirwa mu bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Ngaho ngukoro Bwana Karemba Aimable, reka turebere hamwe ibijyanye n'ibiri kubera mu bindi bice. Warikare byifashe gute, Rubero byifashe gute, by'umwihariko mu minsi yashize watubwiye ko FARDC ikomeje ibikorwa bya deployment kugeza ubu ayagezweho n'ayahe? Ngo ayagezweho mu misozi Rubero, mu misozi Warikare nta kindi kintu kiri kuvugwa nyuma y'uko FARDC igize gutikirukanwa muri Masisi. FARDC igakubitirwa mu misozi myinshi muri Nyiragongo, mu misozi Rushuru, Rubero. Ubu nta kindi kintu kiri kugaragara
ku kijyanye na deployment imisozi myinshi icyitwa igisirikare cya Congo FARDC gikomeje kudeployingamo kiri kuvugwa cyane. Yego. Nyuma y'uko intare zatarambwe zikomeje kugenda zegera biriya bice byahariya muri Nyanzira ndetse na Bikopo kugira ngo zirukane aba FDLR bariyo. Yego. Biravugwa ndetse biranemezwa yuko FARDC yagerageje gusa naho igaba udutero shuma muri biriya bice byahariya muri Kigahara hazwi ku izina rya Kampala muri kiriya cyerekezo cy'uriya muhanda rute nationali gatatu ugana mu byerekezo byara muri Nyamitaba ya mbere na Nyamitaba ya kabiri. Yego. Ariko M23 abakomanda bifite barenga 125 bakaza guhitana ngo abasirikare ba FARDC bagera ku 9 ku ruhande rw'abahigo special force bari bifatanyije n'abarundi bari baje kugaba igitero kugira ngo arebe yuko M23 bayifura muri abice bya Nyanzira, kandi binakomeje cyane binavuga yuko na hano mu bice bya Butembo FARDC ikomeje kuhazana abasirikare benshi mu rwego kugira ngo arebe uburyo bashobora kuba bahangana n'umutwe M23. Yego. Bwana Karemba Aimable, dukomeje n'aya makuru. Amakuru dufite aravuga ko imirambo y'abasirikare biciwe mu mirwano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko abasirikare ba Afurika y'Epfo itegerejwe uyu munsi kugera muri iki gihugu. Nubwo rero byari byatangajwe ko kuwa mbere n'umuyobozi w'ingabo z'iki gihugu cya Afurika y'Epfo SANDF ko izacyura imirambo y'abasirikare kuwa gatatu, biragaragara ko imirambo y'abasirikare 14 ba Afurika y'Epfo biciwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iza gucyurwa mu rugo kuri uyu wa gatanu. Urubuga Defense Web dukesha inkuru rwamenye ko imibiri y'abasirikare bishwe mu gihe inyeshyamba za M23 zateraga imbere muri Sake na Goma mu mpera za Mutarama, ishyigikiwe n'umuryango w'abibumbye uzayobora inzira yo gucyurwa. Umuyobozi wa SANDF General Rudazani yabanje kuvuga ko imirambo izacyurwa kuwa gatatu, ariko ngo biragaragara ko byatinze kubera ingorane zo kwinjira muri Goma iyobowe na M23. Nk'uko rero amakuru abivuga mu itangazo ryashyizwe ahagaragara kuwa kane, SANDF yagize iti inzira zose z'ubuyobozi zirarangiye zishyikirizwa umuryango w'abibumbye. Gahunda y'umuryango w'abibumbye yo kuvana abapfuye mu karere k'imirwano yaratinze. Ni ngombwa ko abasirikare bacu b'intwari bagomba gutaha kandi bagashyingurwa mu cyubahiro. Ibi ni ngombwa kugira ngo imiryango ihabwe amahirwe yo kubaririra. Ibi bikaba rero byavuzwe n'uwitwa Dakota Lengote, perezida wa komite ishinzwe umutekano ndetse n'abahoze mu gisirikare. Komite yagaragaje ko hakenewe iperereza ryihutirwa kugira ngo harebwe icyateye urupfu rw'aba basirikare benshi. Akaba rero ari ibikomeje kugenda bigaragara ndetse binavugwa mu bijyanye n'umutekano. Bwana Karemba Aimable wari wambwitara amakuru adasanzwe ari kuvugwa ku Barundi nabo bari guca urugamba aho bashyizwe muri teritwari ya Kare. Ibi bihagaze gute? Nuko ku ruhande rw'abasirikare b'Abarundi ho rwose bafite n'ibibazo bikomeye cyane, kuko nyuma y'uko intare zatarambwe zatatse iriya misozi itandukanye hano muri Karehe, intare zatarambwe zigafata biriya bice bya Katana hafi neza n'ikiyaga cya Kivu, kandi ubona yuko byari ibyo bice biri strategique ku ruhande rw'Abarundi. Yego. Nyuma y'uko intare zatarambwe rero zifashe no misozi zigafata ahitwa Bunyakiri, intare zatarambwe zikaba zamaze gufunga amayira y'abasirikare b'Abarundi baturukagamo bavana mu kiyaga cya Kivu berekeza muri bice bya Buzibu hagati mu kiyaga cya Kivu, aho binavuga yuko n'aka gace kari hagati mu kiyaga cya Kivu M23 ishaka kugakuramo. Yego. Kugira ngo ihagarike imisanzu yose ishoboka y'igisirikare cy'u Burundi. Biragaragara yuko rero ku ruhande rw'Abarundi abenshi bari muri bice bya Rwiro, mu bari mu bice byara muri Katana bamanutse muri byerekezo bya Kirinda berekeza ahitwa Kabare, abandi bisanga bari muri bice bya Have sigaho wikongera guhendwa ukundi, kuko Amir Rio Estate twaje nk'igisubizo kuri wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera, by'umwihariko mu murenge wa Mwogo, aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda $1,500,000 tuguye ikibanza cyiza ahantu heza watura ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera. Si ibyo gusa kandi Amir Rio Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera. Akarusho utasanga handi nuko muri Amir Rio Estate ku bakiriya bacu ba mikora
turaringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro. Akarusho Amiririyo Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka, ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi. Erega turi abanyamwuga. Amiririyo Estate mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira 0788 84 56 43 cyangwa 0753 54 76 556. Hamwe na Amiririyo Estate turaheza. Umosho abandi berekeza bya bice bya Kamanyora, bisanga bya bice bya Ruvungi, kugira ngo rebe uburyo ki bakwikura mu bibazo bikomeye cyane bakomeje kwisangamo n'ubundi aho intare zasaramwe zikomeje kubakubita ababaza, kandi binagaragara yuko igisirikare cy'umutwe mu maboko y'atatu mu gihe abarundi bakomeje kugenda bata urugamba bikomeje no kubongera motivasiyo idasanzwe, kuko biragaragara yuko ukuyemo abasirikare babarizwa mu mutwe wa FDLR wavuye mu Rwanda 1994 ukoze jenoside ugahungira ku butaka bwa Kongo ugahabwa indi n'abanyepolitike ba kino gihugu bakomeje kugenda bagaragaza imbaraga zidasanzwe zo kurezista kuri uno mutwe. Biragaragara yuko icyiciro cya kabiri cyagaragazaga imbaraga ukuyemo SADC ni uruhande rw'abarundi, ariko urabona yuko abarundi buryo bagaragazaga imbaraga ku mirongo imbere ku rugamba nyuma yuko batsinzwe n'umutwe mu Ventura ugafata umujyi wa Goma n'ibindi bice bitandukanye byo muri Nyiragongo ndetse no muri teritwari ya Masisi na Rushuru. Urabona yuko rwose icyitwa abarundi ku mirongo imbere ku rugamba za ngufu zabo advance twabonaga cyane ku mirongo imbere ku rugamba ntabwo zikiri kugaragara, ahubwo urabona yuko M23 yahisemo ikisi gitinyira ndetse yanabakanze ku rwego ruri hejuru, kuko barataka bamara kwataka bakumva ikomfora rivugiye mu birometero hafi na 40 barimo bagahita babwira bahamagara ku bakuru bakabwira bati twatewe rwose turegeraniwe nimugire gutya mu dutabare cyangwa se mu dufashe dusubire inyuma turebe yuko twakiza ubuzima bwacu. Ukabona yuko kandi bikomeje no kugenda ibibazo kuko n'imibare y'abasirikare b'abarundi bakomeje gutoroka bahungiye mu mashyamba ikomeje kugenda yiyongera kurusha indi mibare y'abasirikare b'abafaransa bari kwezwa no ku rugamba. Reka dukomeze page y'amakuru yacu bwana Karembe Mable tujye ku bijyanye n'ibiri kuvugwa aho Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yashyizeho impapuro zo guta muri yombi Corneille Nangaa wa Alliance Fleuve Congo ndetse na M23. Ubwo turagaruka n'ubundi dukomeza turebera hamwe n'ibindi bikomeje kugenda bitangazwa. Urukiko rwa gisirikare rwa Kinshasa rwashyizeho impapuro zo guta muri yombi wahoze ayobora komisiyo y'amatora muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ubu akaba ari umuhuzabikorwa w'ihuriro Alliance Fleuve Congo ryibumbiyemo imitwe ya politiki yitwa harimo n'uwitwaje intwaro wa M23 uyu yitwa Corneille Nangaa. Ni icyemezo gikuwe mu itangazo ryasohotse ku munsi wo ku itariki ya 5 Gashyantare 2025 ryashyizweho umukono n'umushinjacyaha mukuru w'urukiko rwa gisirikare Colonel Migastre Palufe Mbuta Muntu. Ni iri tangazo rivuga ko izi mpapuro zigamije gusaba amahanga guta muri yombi Nangaa aho yaba ari hose, ubundi agashyikirizwa inzego z'ubutabera za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Corneille Nangaa ashinjwa na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibyaha by'intambara ndetse n'ibyibasiye inyoko muntu mu ntambara umutwe wa 23 maze iminsi wanganyemo na FARDC. Uyu mugabo niwe uyoboye komisiyo wari uyoboye komisiyo y'amatora ubwo Kisekedi Chilombo yatsindaga amatora ya mbere yo kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri 2018. M23 ikaba rero ikomeje kwigarura ibice bitandukanye. Ni mu gihe muri 2023 Nangaa yahise ashinga umutwe ufite n'igisirikare kuko yari abizi neza ko Perezida Kisekedi aziba amajwi mu matora ya 2023 nk'uko byari byagenze muri 2018. Iki ni icyemezo gifashwe nyuma y'uko M23 itangaje ko yafashe umujyi wa Goma ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara Kivu y'Amajyaruguru, ndetse bakaba bamaze gushyiraho n'ubuyobozi bw'uyu mujyi. Mu Ugushyingo muri 2024 urukiko rwari rwakatiye Nangaa igihano cy'urupfu ku byaha by'intambara n'ibindi bifitanye isano. Nubwo isaba amahanga guta muri yombi Corneille Nangaa ari ku butaka bw'iki gihugu mu mujyi wa Goma ahagenzurwa na M23 aho bamaze kwirukana FARDC burundu, ariko kuri ngubu bavuze ko bamushaka mu buryo ubwo ari bwo bwose. Ngayo nguko rero bwana Karemba wakomeza tubwira ibijyanye n'ibiri kuvugwa by'umwihariko yaba deployment ndetse n'indi myiteguro ya hato na hato.
ni ukuvuga ngo ku ruhande rw'intare turambwiye ni icyitwa imisaza y'abasirikare bakomeje kujyanwa mu bice bya Rubero, Arimbongo, Migeri, Birambura, muri ya misozi yegereye Kazinyonge, mu misozi ya Burambo hejuru y'ikiyaga cya Edouard hakomeje kuzanwa abasirikare. Yego. Niko nanone no mu bice byo muri teritwari ya Rushuru hakomeje naho kuzanwa icyitwa abasirikare mu bice byari hafi y'umupaka wa Uganda n'igihugu cya Kongo, muri ya misozi ya Nyamirima, Ishasha ndetse n'aya misozi ya Kagera na Kinyambogo hakomeje kuzanwa abasirikare benshi cyane ku ruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa M23 bakomeje kudiployingwa. Urabona yuko zatarambye muri Nyiragongo mu bice byose by'abari mu cyaro cya Kibumba, Nyamagana, Bukumba, mu misozi ya Kabare, mu misozi yo mu Kibati, mu n'Igihusozi, umutekano ni wose. Haracyakorwa n'ibikorwa byose byo gushyigikira ndetse no gufasha icyitwa sosiyete sivile kugira ngo barebe yuko umutekano wabo wabungabungwa kandi ibintu byabo bigakomeza kugenda neza. Ni nako kandi bihagaze ku ruhande rw'icyitwa Alliance Teze Congo, aho bakomeje kugenda bakorana n'icyitwa sosiyete sivile mu murongo mugari wo gushakira hamwe ibisubizo byo gukemura ibibazo bikomeje kugenda bigaragara muri sosiyete cyane byatezwe n'iyo ntambara, aho Alliance Teze Congo yiyemeje yuko mu gihe gitoya igiye gukora ibikorwa byo gusana amazu ndetse n'ibindi bikorwa byangijwe n'intambara, by'umwihariko ibisasu byagiye bigwa ku mazu agasenyuka ndetse n'abaturage bamwe na bamwe bagiye bakomeretswa n'ino ntambara yakomeje kugenda igaragaramo n'umujyi wa Goma, kandi intambara yarangiye mu gihe gitoya nk'uko kandi ikomeje kugenda binagaragara ko abaturage bakomeje gushimira Alliance Teze Congo yuko ntabwo itari ikora kugira ngo ibereke yuko ishaka gukorana nabo kandi ku rwego rushimishije. Aha ngaha ubona yuko biteye ibyishimo kuri urwo rutaka. Mu yandi makuru, Bwana Karemba Aimable, Uhuru Kenyatta wabaye perezida wa Kenya yagaragaje ko ibiganiro by'i Nairobi byari gukomeza gutanga umusaruro mwiza iyo ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo budafata ingamba zo kubidindiza. Ibiganiro by'i Nairobi byari biyobowe n'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba kuva byatangira muri Mata 2022. Uhuru Kenyatta nk'uwabitangije ubwo yayoboraga uyu muryango yagizwe umuhuza w'abanyekongo ndetse bikaba ari ibintu byari byitezweho umusaruro. M23 yari impamvu nyamukuru y'ibi biganiro. Ku munsi wa kabiri yabyirukanywemo n'uwari intumwa ya Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Professor Serge Chibango, ayishinja gusubukura imirwano. Gusa uyu mutwe warabihakanye usobanura ko ari urwitwazo rwo kwiheza rudafite ishingiro. Mu itangazo yashyize hanze ku itariki ya 6 Gashyantare 2025, Uhuru Kenyatta yasobanuye ko gahunda y'ibiganiro bya Nairobi yari ishingiye ku kuganira n'imitwe yitwaje intwaro irimo M23, kubaka ingamba zo kwizerana hagati y'impande zitandukanye no ku nama zo ku rwego rwo hejuru. Uhuru Kenyatta yasobanuye ko izi ngamba zari zishyigikiwe n'ingabo zari mu butumwa bw'amahoro bwa East African Community. Ibi byari bizwi nka East African Community Regional Force n'umuryango w'abibumbye hamwe n'izindi ngabo ziri mu butumwa bw'amahoro bwa MONUSCO, kandi ko zari zatangiye gutanga umusaruro mwiza ugaragara irimo kugabanuka kw'imirwano, gutaha kw'abavanywe mu byabo no kuba M23 yaravuye mu bice byinshi yagenzuraga. Uyu munyapolitiki yagaragaje ko kugeza muri Kamena 2023 hari icyizere ko amahoro yashoboraga kugaruka mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bitewe n'ibyari bimaze kugerwaho kugeza igihe ibiganiro by'i Nairobi bishyizwe ku ruhande by'agateganyo. Yibukije ko gahunda yo kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hashingiwe ku biganiro by'i Nairobi yari ifite ibice bibiri: ibiganiro bya politike n'ubutumwa bw'amahoro bwa East African Community. Perezida Tshisekedi yirukanye East African Community mu Kuboza muri 2023 ayishinja kutarwanya M23. Byageze aho Perezida Tshisekedi atangaza ko ibiganiro by'i Nairobi byamaze gupfa, ashinja Perezida William Ruto uyobora East African Community kubagamira ku Rwanda na M23. Ibyo byanatumye yanga kwitabira inama z'abakuru b'ibihugu bigize uyu muryango. Ibiro bya Uhuru Kenyatta byagize biti gahunda y'amahoro ya Nairobi nubwo yashyizwe ku ruhande rw'agateganyo iracyari ingenzi mu biganiro byo gukemura amakimbirane ari mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uhuru Kenyatta yagaragaje kandi ko ibiganiro by'i Nairobi byuzuzanya n'iby'u Rwanda bihuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Angola, kuko byombi bigamije kurandura burundu ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.
akaba rero Karembe Mable hano yagaragazaga uko ibintu bikomeje kugenda bigaragara ndetse nuko umwuka uhagaze. Ngira ngo watubwira noneho kubijyanye n'abaturage, wambwiye uti benshi Goma kuri ubu nta mpunzi ziyasigaye. Ese bagiye ku bushake bafashijwe iki n'uruhande rwa M23? Ku ruhande rw'icyitwa sosiyete sivile hano mu mujyi wa Goma, yego, urabona yuko rwose ibintu bikomeje kugenda bigaragara yuko bikomeje kugenda neza. Ahangaha nta kintu kidasanzwe navuga yuko M23 itari gukora kugira ngo irebe uburyo ki yahuriza hamwe uruhande rw'icyitwa sosiyete sivile kugira ngo bahurize hamwe umugambi ndetse n'imbaraga mu kuzana ubuzima ndetse n'umutekano. Yego, kuko M23 iravuga iki, ntabwo umuturage wemerewe rwose kurara nabi, nta muturage wemerewe kuba yahungabanya umutekano nk'uko Wazalendo zabikoraga mu bihe byahise tutarajya muri mujyi wa Goma. Urabona ko ku kijyanye n'icyitwa sosiyete sivile muvuma byabo mu masaha n'ijoro, mu masaha yo kumanywa, rwose ibintu bimeze neza, nta kintu wabivugaho cyangwa se nta kintu ushobora kuba wabigayeho ku ruhande rw'uko umutwe M23 ucunze umutekano mu mujyi cyangwa no ku ruhande rwa sosiyete sivile. Ni kenshi muri politiki hashobora gukoreshwa amayeri atandukanye kugira ngo abantu bahurire hamwe, by'umwihariko nk'uyu mutwe benshi baba bazi ko ari indwanyi zikomeye. Mu by'ukuri nk'ijisho ry'umunyamakuru urabona ko abitabiriye muri iyi stade de l'Unité nabaje ku bushake cyangwa hakoreshejwe n'izindi mbaraga? N'abaturage baje ku bushake, haba abaturutse za Birere, abaturutse za Virunga, abaturutse za Hindi, abaturutse ahangaha Grande Barriere. Wabonaga ko ari abaturage batuye umujyi wa Goma n'ab'inkengero z'umujyi wa Goma. Hari abaraye bagenda nabo twaganiriye batubwiye ko bavuye mu rugo saa 9 z'ijoro baza n'amaguru. Mu by'ukuri wabonaga ko message bayumvishe. Murabizi ko M23 iyo ifite ikintu kidasanzwe irakomunika. Itangazo rero bararibonye bamenya ko ari saa 4 kuri stade de l'Unité. Itangazo baribonye, abaturage bahisemo kudacuruza, bahisemo kudafungura, haba inganda cyangwa se utubari tubivuge gutyo, haba abogosha, haba abakora ubucuruzi bugiye butandukanye mu mujyi wa Goma. Baravuga ngo reka, kuko aba bantu igihe bamaze mu mujyi wa Goma badukijije amasasu, badukijije kwibwa. Ikindi wabonaga ko cyane cyane abamotari bo bari bishimye mu by'ukuri, bavuga ko nyuma y'uko isaha ya saa 11 iyo wayirenzaga uri umumotari bagucaga 100 by'amakongomani, utabibona moto bakayigurisha abo bafari ndetse na Wazalendo bakayigurisha mu nyuma. Atari kaho mama 23 iziye yashyizeho gukora amasaha 24 kuri 28. Abamotari bitabiriye bavuga ngo tukuye kushirikia aba benye barisha tukomboa, aba benye barisha tukowa. Ati nibo twabonye rero mpamvu natwe tuza kumva ibyo batubwira, kuko twabonye ko barinda ijambo ryabo. Kucyo warimbajije n'abaturage bafashe icyemezo baza ku bushake bwabo kugira ngo bumve ijambo ry'abayobozi ba M23 bababwira inyuma yaho bamaze gufatira umujyi wa Goma. Baje bizanye kandi babonaga ko bafite urukundo mu maso yabo. Ngiye hari abambiraga ngo tukuvugishe, tukusemeshe, tukuvugishe. Wabonaga buri muturage wo mu mujyi wa Goma afite byinshi byo gutangaza, byo kuba yabwira itangazamakuru mu by'ukuri, kubera urukundo ndetse n'inyota bari bafitiye M23. Batweretse ko M23 yaje muri uyu mujyi, abaturage bari bayiteguye, abaturage bari bayitegereje mu by'ukuri, bayitegereje, dore ko banaririmbaga indirimbo zipfobya Kisekedi, ariko bakavuga ngo mwebwe igihe tumaranye cyangwa se dukurikije amakuru twumvishe aho mwagiye munyura muri abacunguzi, niyo mpamvu tugomba kubajya inyuma. Dore ko mu by'ukuri wenda uraza no kukimbaza, ari naho Colonel Nanga yafashe ijambo. Amaze gufata ijambo aravuga ati ni bande bashaka kujya mu gisirikare n'igipolisi? Abasore bari aho ngaho n'abagabo bose stade basa nkaho bashaka kwisenya, bose bashaka kujya kumwirundiraho. Ariko hari uburyo bwakozwe kugira ngo M23 yinjize ingabo ndetse n'igipolisi muri M23. Byo byakozwe gute uko kwinjiza
abantu dore ko n'Igoma nk'uko mpazwi ko mpaheruka nge kuhakandagiza ikirenge mu mezi make mbere y'uko M23 ifata uyu mujyi, nabonye ko ni umujyi wari urimo amabandi menshi. Ese aba bashatse kwinjira biri kugenzurwa ko hataba ari kwinjiramo bamwe mu mabandi ashobora kuzagira uruhare mu guhungabanya umutekano w'abaturage kugira ngo bawusigasire? Nibyo Colonel Nanga yamaze kuvuga ngo ni bande bashaka kwiyunga natwe, baba abapolisi bazima batiba amatelefone y'abaturage, batatumbura amatabi mu baturage, batarwana imbunda ziri ku ruhande. Ni bande bashaka ko abasirikare n'aba basirikare b'intare muri kubona abaturage mu by'ukuri bashyizeho uburyo coordination yo kubashyira mu gisirikare, dore ko imbere ya stade de l'unité ariho hari ibiro bya station ya polisi muri Nord Kivu hariya mu mujyi wa Goma. Wabonye ko abasore babishakaga mu by'ukuri imiryango bayifunguye barinjira, bakakwandika kuri list, ushaka kujya mu gisirikare yego, ushaka kuba umupolisi yego. Abangaba rero dore ko twasize bamaze ku mibare ngewe nashoboye kubona ku rupapuro, bamaze kwandika abapolisi 4,000 ndetse n'abasirikare 3,000 bashaka kuba bajya ku mafundo cyangwa se bajya ku ikosi kugira ngo bajye mu gisirikare cya M23. Ntabwo ari inkuru mpimbano. Abantu kuri iki kiganiro uze kubashyiraho video ubereke ku biro bya polisi, ibiro bikuru kuri headquarter, ibiro bya Nord Kivu. Ubwo barahita bareba uburyo abantu binjiraga bajya kwiyandikisha, yewe n'abaturage uburyo twababajije bakatubwira ko abantu benshi bari kwiyandikisha bajya mu gipolisi cya Kongo ndetse n'igisirikare cya Kongo. Ikindi kandi nuko muri stade de l'unité abo bita matekwa, abasirikare ba FARDC bafashwe matekwa, ndetse n'abandi bapolisi abapolisi hano mu mujyi wa Goma bashaka kongera kuba abapolisi. Mu by'ukuri nyuma inama irangiye hari ahantu bari baje bajya muri stade bongera gufata imyirondoro yabo n'izo matekwa hirya, ubona ko nabo bagendaga babandika. Mu by'ukuri nabo bambwire ngewe nababonye n'amaso yanjye basaga 700 abasirikare ba FARDC ba matekwa ndetse n'abapolisi basaga 300 nabo bashaka kongera guhugura kugira ngo bongere babe abapolisi, ariko nabo bari bambaye impuzankano za polisi, n'izo matekwa zari zambaye impuzankano za FARDC. ubona ko abaturage bayobotse M23 yewe n'abasirikare ba FARDC bayobotse kuba abasirikare ba M23 n'abapolisi biyemeza ko abapolisi bazima bagomba kurinda igihugu cyabo, ariko barahawe training cyangwa se baratojwe n'umutwe udasanzwe wa M23. Yego, kubijyanye nuko ubucuruzi buri gukorwa Goma, kuko Goma ni umwe mu mijyi ikomeye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikorerwamo ubucuruzi, ndetse navuga ko ari ubucuruzi mpuzamahanga. Abacuruzi bacururizaga ahangaha Bwana Jean Paul bongeye kugurangura ibicuruzwa babishyiramo, dore ko mu mashusho yasakaye ndetse nayo waduhaye mu minsi yashize yagaragazaga amwe mu maduka yarasahuwe ubwo FARDC yari guhangana n'umutwe wa 23. Byifashe gute kubirebana n'abacuruza? Akazi karakomeje wongeye kuzana izindi mari? Ubwo ibyo bintu vuze abakunzi ba Kigali Rio News, yego, turaza kubahereza amashusho agaragaza urujya n'uruza rwo mu mujyi wa Goma, cyane cyane ahazwi nko mu Birere uruhande rwa Petite Barriere. Ambutiyaje y'amamodoka, amamoto, amacugutu, abacuruza ku mihanda, ubuzima bwaragarutse mu by'ukuri. Abarangura bararanguye gusa. Yego, abantu baje kuba bahura n'ikibazo ni abantu b'abakongomani bagiye gusahura ahantu bita Ivirunga. Yego, abantu bagiye gusahura abantu bita Ivirunga mu iduka ry'umundandi, bagenda basahura n'ibitenge. Uyu mugabo yabarogesheje yabamaze, n'ababiguze bo mu Rwanda uri kujya kudodesha igitenge kikakubwira ngo nsubiza aho wanguye. Mu by'ukuri ubona ko abantu basahuye uwo mugabo aribo bahuye n'ibibazo,
ariko abandi ubuzima bwakomeje gusa ni n'agashya kuba umuntu yaramaze gusahura ikintu yizeye ko yagisahuye ukumva icyo wasahuye kiri kukuvugiramo. Ni ibintu nabyo biri kugenda bitungurana yewe binavugisha abantu benshi amagambo, dore ko abantu bamwe babisahuye bari guhebeba, bari kumoka nk'imbwa. Mu by'ukuri hari abo nashoboye kwiboneraho, hari n'umugore w'ahangaha mu Rwanda wagiye kudodesha igitenge ku mutayeri, yumva igitenge kitangiye kumuvugiramo. Mu by'ukuri ubwo ibyo ngibyo bigarutseho bijyanye n'uko warumbajije ku maduka yasahuwe, abacuruzi barongeye bararangura, ubuzima ubona ko bwagarutse mu mujyi wa Goma. Yewe n'amashuri, amakuru nakuye i Goma, azatangira ku munsi wo kuwa mbere, amashuri yongere, abana bongere batangire kwiga. Hari icyo nibaza ku kijyanye n'imishahara, biteganyijwe gute? Ese iyo mishahara izajya itangwa na guverinoma? M23 ifite isanduku, niyo izajya ibishyura, bimeze gute? Ibyo hari amakuru bifiteho cyangwa icyo ni ikibazo cyabazwa uruhande rwa M23? Ntabwo nacyo wenda M23 yagisubiza, ariko twareba ngo amashuri yiga, abana biga za Bunagana, biga za Kiwanja, biga za Gicanga bishyurwa nande? Ubwo nitumara kumenya ngo abarimu bigisha bishyurwa nande, nibwo twatangira kwibaza ikibazo cyo mu mujyi wa Goma. Ahantu M23 ubuzima bwaragarutse, abaturage mu byo bakora batanga umusoro, kandi umusoro n'uvamo iterambere ry'igihugu. Ubwo rero kumva ko abarimu bagira ikibazo cy'imishahara, ndetse yewe n'abasirikare bagira ikibazo cy'imishahara, activite zikorwa mu mujyi wa Goma cyangwa mu nkengero zawo, urumva ko cyaba ari urucabana. Yego, birumvikana. Bwana Mutinuba Jean Paul, reka tujye ku mirongo imbere y'urugamba turebe by'umwihariko ibijyanye no mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Agace ka Nyabibwe gaherereye muri Side Kivu kamaze kwigarurwa n'intare za Sarambwe. Aya ni amakuru yemejwe ku munsi wo kuwa gatatu, hari ku itariki ya 5 Gashyantare 2025. Reka rero tujye ku mirongo imbere y'urugamba tubwire bimeze gute, FARDC iri kudeploying ite, intare za Sarambwe zo zihagaze gute ku mirongo imbere y'urugamba? Nibyo tutarajya turi ku mirongo y'urugamba, ntabwo ndahita mujyana muri Sud Kivu, ahubwo nagira ngo mubwire ibijyanye. Hari umujenerale twagarutseho autoproclamé bita Mbokani. Yego, uyu Mbokani ku munsi w'ejo, nyuma yaho hasohotse inkuru ivuga ko uyu generale Mbokani yamaze kuba yihuza na M23. Generale Mbokani yafashe igikapu cyaragifunga, afata aruremaye, ashaka kwambuka aza mu Rwanda nk'umusivile ngo yitorekere ajye kuruhuka, abacakiriwe hariya mu bice bya Garante. Uyu niwe wari uyoboye Wazalendo cyangwa se icyama cya APCRS Nyiragongo. Uyu nguyu Mbokani akaba yamaze kuba ava mu nzira, akaba ari mu maboko ataraye, nyuma y'uko byavugaga ko yiyunze na M23, nyuma agatoroka M23 ashaka guhungira mu Rwanda. Uyu Mbokani rero yaraye afashwe. Ubwo urumva ko abantu n'ubundi bagakwiye kumenya ibyo uyu mugabo bita Mbokani wa APCRS ubu ari mu maboko ataraye, ari mu maboko ataraye generale autoproclamé Mbokani. Ubwo duhita twinjira mu mirongo y'urugamba ku munsi w'ejo, ihuriro rya FARDC, Wazalendo, Abarundi, nyuma y'uko AFC isohoye itangazo ivuga ko yo ibaye ihagaritse urugamba kubera impamvu yasobanuye, harimo gucyura impunzi, harimo gusana ibyangirijwe binjira muri uyu mujyi wa Goma byo gufasha abaturage. Ivuga ko ihagaritse urugamba. Koalisiyo ya FDLR Wazalendo bayatatse mu bice bya Nyabibwe. Mu by'ukuri ibyo baboneye Nyabibwe byatumye M23 yubura imbunda, irabakurikirana paka M23 ifashe Nyabibwe yose. Ikindi kandi M23 gikomeye yakoze mwene mama nuko iyi M23 yafashe Koloneli Matekwa, uyu koloneli wa FARDC bita Karekezi, ikaba yaramufatiye Matekwa ahari ya Nyabibwe, kandi ikindi yongera
gufata uduce twinshi twariya muri teritwari ya Karehe. Abantu turababwira ko kuva Karehe ujya i Bukavu ni ibirometero 54, ariko nanone kuva ku kibuga cy'indege cya Kavumu ujya i Bukavu akaba ari ibirometero 28. urumva ko mama 23 irakomeza operasiyo yo gukurikira abantu bari kugenda bayigabaho ibitero, ariko ku ruhande rwayo ntago iri gutera, ahubwo iri kwivuna abantu bari kuba baje kuba bayitera. Ngibyo ibiri ku mirongo y'urugamba. Yego bwana Jean Paul, reka tugushimire, ubwo turakomeza twumva n'imboni zacu zigenda zitubwira n'andi makuru. Murakoze cyane, turakomeza tujye tubahereza update kuko amakuru ni ku isoko, tubwira abantu amakuru, tunabereka n'amavideo kugira ngo abantu bajye bahakikisha ko ibyo tuvugira aha ngaha aba ari ibintu byo kwizerwa. Urakoze cyane bwana Jean Paul.